Prezidente Repúblika José Ramos Horta konsidera ema ne'ebé la respeitu liña fronteira nia la iha pátria. Xefe Estadu hato'o preokupasaun ne'e iha nia diskursu iha selebrasaun aniversáriu loron transformasaun FALINTIL ba F-FDTL ba dala 24, iha Kuartél Jenerál Fatuhada, Dili, domingu ne'e. Tuir Horta, ema sira ne'ebé la respeitu fronteira, sira-ne'e mak krime tranzisionál no terrorizmu, no konsidera ema sira-ne'e la iha pátria no fronteira. No ho preokupasaun ida-ne'e, nia parte sei koordena ho país amigu sira hodi haree hamutuk ba asuntu fronteira ne'e. Com os satélites. Estes desafios se estendem à proteção do meio ambiente marinho, um dos pilares da segurança marítima, a implementação eficaz de medidas de prevenção e mitigação de riscos, desastres e calamidades ambientais depende do envolvimento de todos os setores da sociedade. Os serviços da componente naval são fundamentais, não apenas na defesa contra ameaças diretas, mas também na prevenção e resposta a emergências, como derramamento de petróleo e outros poluentes que possam comprometer nossos ecossistemas marinhos. A preservação da vida marinha e dos ecossistemas marinhos é uma responsabilidade inalienável e é com esse compromisso que reafirmamos nossa determinação de usar nossos recursos de forma responsável. Timor-Leste, com extensa área costeira e zona Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.